Malä, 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 malä. Cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ nɛ kä diaal kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr Ji̱kɛny. IO biba. Nuɛrɛ malɛ. Gan ɛn te naath malɛ. Tiɛɛr yɛn mi cɛ la rɛy diɛt ɛmɛni. Cɛ wä mi wa jal dɔr gua mi nanan. I̱ jɛn na nhiamdɛ bo̱o̱th a duɔ̱ɔ̱p. Ci lɔcdɛ ciaŋ i̱ yee cɛ la dual kä ram mi bum. I̱ gua̱a̱th in wa cin duer kɔn col kɛ riɛm Kritho. Jaw bɛ kui̱dan ni mëë cakɔ. Ɛ la wä ca riet ɛmɛ lar la raan mi wëë jal gua̱a̱m nanan. Ko̱mɛ lät kɔn ɛmɛni mɛ lat ɛ kɔn ɛ Salva Kiir ɛ mi nanan. Jɛn go̱rɛ dhieen mi di̱i̱t. Bia mal ɛ ciöt Ji̱th ɛ gaat kä ti ben tɔ̱ni. Jɛn go̱rɛ dhieen mi di̱i̱t. Ɛ cieŋ cɛ kɔn ɛ buɔ̱k ɛ tiɛ gua̱a̱m ɛ cɛ raan ɛ guic ɛn ɣöö cɛ kɔn buɔ̱k thi̱n. Jiöknɛ kuɔcdan i̱ ŋuɔ̱t i̱ mi gua̱a̱y. Jiöknɛ kuɔcdan i̱ ŋuɔ̱t i̱ mi gua̱a̱y. Lar ɛ gaat kä diaal tɛ̈th lɔaac kä Bentiu. Mi la lar in mama mual diaal ɛn ɣöö ni gua̱a̱r ɛŋu thi̱n thok duɔl a kɔn ɛ di cɔal in Nuäärä. Kɔn ciɛkdiɛn. Kä duaŋ lɔcdä yɛn man nya bo̱r jiök in ca do̱rä dee yakä tëë thi̱n. Dapkɛ jɛ gat in wä bɛ do̱rɛ bɛ gaŋ. Ca kɔn jiök kä riet kɔn ca wä wec la jat rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ŋa̱t rɔm mi jɛ cuɔ̱ŋ kɛ buɔth mi tiɛ buɔth mi ci biɛn jɛn bɛ jiɛɛn bɛ rɛy go̱r gua̱a̱c ci kɔn dee ŋa̱c jɔn ni kiɛ bɛl. Jɛn gui yɛn ɛlɔ̱ŋ mi yɛn gui yɛn ɛ dhɔran kɔn Nuääri nɛ diaal gɔ̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ wuni. Kä ca go̱r kɛ nyal bɛ wä. Kɛ wula jiɛn bɛ gua̱a̱t tëë thi̱n bɛ wä gua̱a̱t ɛ Benjamin mi cɛ duel gɔ̱r dee ciɛ thuk. Dee yɛ kulɛ jiök gaat nɛn ti naath. Gaat Nuäär ba̱a̱y ɛ jɛn ɛ go̱o̱rä. Ɛn ɣöö jɛn mi wee röm kä Bentiu a ɣöö ɛn tekä Bentiu. Wee röm mi Pangak ciɛ gaat Pangak pay nɛn te a ɣöö ɛn tekä Pangak. Ci lɔcdä tɛth gaatkä. Ci lɔcdä tɛth. Ala South Sudan mi go̱o̱rä jɛ thil pä na ku waŋä kuan rɔɔdan waŋ yɛn kɛ yɛn wuni. Kɛ yɛn wuni. Niɛmɛ tuɔk ɛmɔ rɛy wi̱c ɛmɔ ɛmɛ cual i̱ köp ɛmɔni. Ɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ diaal ɛ tuɔk ɛnä kä Warap. Ɛ wä rɛy wi̱c mi cual i̱ ŋa̱t ɛ wänä kä ja̱a̱ŋ ba liet. Ɛ wänä kä rɛŋ. Ca kä no̱o̱ŋ ɛ kɛn tɛɛr ko̱t tɔ̱ kɛ gaat lɔɔkä. Kɛ jurkiɛn kɛl i̱ kɛn lɔm rɛydiɛn. Mä ɣa̱c ɣöö ti kä Bentiu bä dee mac dee yɔ̱t, dee mi te dhar Ji̱keny dee mac dee yɔ̱t, dee mi te kä Pangak dee mac yɔ̱t, dee lia̱r a cu da̱a̱k. Kä mi te thar Jubɛ. Dee nɛy diaal in ciɛ nhɔk in ɣöö bi la̱t mi ce̱tkɛ la̱t ɛmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Ɣa̱c ɣöö duŋdan in ban do̱r jɛn ba 104. Ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ ɛ duŋdan kɔn gaat Jinub diaal ma do̱r jɛn ba 104. Wac ɣaam ɛ duŋ Nuäärä kärɔ̱. Nɛy ti gaŋni gaatkiɛn kɛn gua̱nikiɛn. Nɛy ti gaŋni mundiɛn. Kɛn ɛmɛ ca jiäk mëëdan tiɛ mi cɔal i̱ Red Belt. Mi ca puɔm kä jɛn Jɔŋley ɛmɔni ala gaat buɔɔr kärɔɔdiɛn. Tämɛ ja̱ rɛy ko̱r ɛmɔ tɛɛrɛ ko̱r kɛ dee nikiɛn kɛn. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ gaat Lɔw Nuäär. Yiëë kɔ diaal ka kɛl kɛ yɛ rɛy kööndi tɛɛr yɛn. Yiëë kɔ diaal ka kɛl kɛ yɛ kɔn mɛ Nuääri wi̱i̱ni diaal, yiëë kɔ diaal kɛl kɛ yɛ. Kä pal kɔ diaal ka kɛl kɛ yɛ. Kä buɔ̱mda kɛl i̱ wä tiɛ kɛl kɛ yɛ. Kɛ min di̱t i̱ tuɔɔk rɛy dhɔaran. Lar a gaat duany kɛ kä tɛ̈th lɔaac bä kɛ landan ɛ lät yɛn. Yiëë kɔ diaal bä ka kɛl kɛ yɛ. Yiëë kɔ diaal ka kɛl kɛ yɛ. Kä pal a kɛl i̱ bä ja kɛl kɛ yɛ. Gan diaal i̱ yɛn thi̱n. Lar gaat Pangak bä lar kɛ tɛ̈th lɔaac ninɔ. Ɛn ɣöö yiëë kɔ diaal ka kɛl kɛ yɛ. Kä pal a ja kɛl kɛ yɛ. Yɛn gaat Pangak diaal. A ɣöö tekä a yöt. Ma rɔɔdu kɛ a ɣöö tekä Pangak. Bia lat wä lat. Ala yiëë moth diaal göök kɔn diaal i̱ cɛ rɔ ji̱ kɛn ɣöö ku cɛ puɔn i̱ ja̱ŋ. Ɛ kɛ rom kɛ Kuoth ɛ cak Nuäärä. La i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱n di̱t ɛ pan. Ɛ cɔl Kuoth cäkä. Mindan i̱ mundan kɛɛliw. Mi bä raan ɛ bä la tɛ̈ bä ka̱m ja̱ŋ. Ɛ ba mun ja̱a̱ni. Ɛ ba tëc kɔn ɛ ba kä waŋ kä tëër mi kui̱ci. Mi ca general näk ɛ tämɛni ka̱n ɛ mi liŋ ɛ bi ja̱a̱ŋ rɔ wä duɔl. Nɛ Kuɔth Nhial ɛ bi ja̱a̱ŋ rɔ wä duɔl ɛ bikɛ wi̱i̱ ɛ tëë general a mi ca näk thilɛ jɛ. Ɛ kɛn ɛ dɔl jɛ. Wuuy Nuɛɛri näk kärɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Ɛŋa ca nɛ ɛ raandiɛn? Ɛ jɛn rɔ landiɛn mi kɛn mi puɔth mɛ ca mi puɔth kä media ja̱a̱ŋ. Yɛ thiecɛ kä pan ɛ ca raandiɛn ɛ but ɛ pan ɛ ca näk ni yɛn ɛ yɛ kɛn ɛ puɔth. Yɛn gat kui̱ ja̱a̱n liɛŋ ɛ ŋä gua̱a̱ gatkä. Ɛ jɛn rɔ lan ɛ diɛn mɛ ca mi puɔth ɔ i̱ ca näk. Bia kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ nuäärɛ. Da̱a̱ nuäär mi ci lɔcdɛ bath kɛ yio̱w. Ci yɛn gaat kɔ diaal rɛy lɔkä la̱ŋni yɛ kɛ ciöt döör mi cɔal ɛlɔ̱ŋ. Komädan mundun. Wut ɛ dan ɛ cɔal i̱ gat köör gat luaak mëë kɔr ɔ delier ca liŋ ɛ nɛy diaal. Dee yɛn jiö ci nɛy bä kɔrun. Mi ciɛ nhɔk i̱ wi̱i̱ kɛ wirkɛ. Cɛ community in di̱i̱n dan. Cɛ dee jakä bä wä kɔɔrä. Run ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k nɛ Kuɔth Nhial mɛ bä la̱r jɛ tin gɔw. Ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k, ko̱r ɛ ci kɔn thuk bɛ thuɔ̱k. Kɛ ŋäc Kuoth gua̱a̱ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ ŋäc gua̱a̱ bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Bɛ thuɔ̱k kɛ ko̱r ɛmɛ. Bar kulɛ guic kɔn nueeri di. Kɔ tämɛ tëëkɛ wut mi cu ruac kä Bentiu wut ɛmɛ nhɔakä nyin kɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ko̱ cɛ wä rɛy ko̱r nan ci te yɛn gaat diaal ku te kɔɔr gat ko̱r gat luaak. Ti te kɔɔr wut mi cual i̱ Bol ma kuëëc. La ɣɔakä ni yɛn nhiam. Ɣɔakä ni yɛn nhiam. Ɣɔakä yɛn nhiam kɛ ŋu ɣöö bi ɣöö di̱t ni lia̱a̱dun. Ku yɛn gaat ja̱a̱n lia̱a̱diɛn a thak. Rɛy muɔ̱ɔ̱n mi la muɔ̱ɔ̱n gua̱ndɔɔŋdan. Ku yɛn gaat ja̱a̱n ku yɛn lia̱a̱diɛn a thak. Nyuth yɛn kɛ dup diaal. Mɛ gua̱th i̱ man kɔrɔ par thi̱n, mɛ gua̱th i̱ gua̱n kɔrɔ par thi̱n, mɛ gua̱th i̱ kɔrɔ par thi̱n. Bia kɔn nyuɔ̱th na gaat kä cieŋ cia bi jäl ɛlɔ̱ŋ. Dhɔrandan cia bi jäl ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth Nhial yɛ rom kɛ mi dee rom kɛ yɛ. Kɛ Kuoth te nhial ɔ, Kuoth puɔ̱rä mɛ te nhial ɔ ni. La nɛ ka ɣɔr. Kuoth puɔ̱rä mɛ te nhial ɔ ni. Kɛ ciöt Jesus ji̱ ram mi ci duŋdɛ lɛl ɔnɔ kɛ ciöt Kuɔth Nhial in tëk riɛm Mɛthia wi̱i̱du. Gua̱n jiäkni. Riɛm Mɛthia wi̱i̱du kɛ mac kɛ riɛm Jesus. Cual ni ciöt Kuɔth Nhial in tëk. Mɛ ci dee lät kä duŋdä mɔni a loc kä ji̱ cä rɔ jak kɛ riɛm Mɛthia. Cä rɔ jak kɛ ciöt Jesus. Cä rɔ jak kɛ ciöt Jesus. Yiëë muɔth diaal. Yiëë muɔth diaal cä rɔ jak kɛ ciöt Jesus. Kuoth in palä Kuoth mi tëk. Cɛn palä Kuoth gueyni. Ji̱ muɔth diaal cä rɔ jak kɛ ciöt Jesus. Cä rɔ jak kɛ riɛm Mɛthia. Mi ci dee lät kä ŋä mɔni. Cä rɔ jak kɛ ciöt Jesus. Ala ŋäc kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn ti diaal ɛ wuɔ̱r kɔr jam cä ram la do̱raar ni gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ mandɔɔŋni kɔn ka̱n ni cikɛ li̱w. Duŋni ɣöö kɛk cɛ riar. Kɛk du cɛ riar. Mi gua̱a̱ mi ci la̱t cɛ riar. Ɛ Kuoth a tɔ̱w ni ji̱ bɛ jäŋ ma kar kɔ. Kä kɛk mi jiääk la lamdu a naŋ ni ka̱th cu bäkɛl. Dee jiök ɛn ɣöö gaat Bentiu diaal ci lɔcda tɛɛth kɛ mi cia la̱t. Ɛn cä la̱t ni cieŋ kä ben nyɔk a la̱t tämɛni. Mi tiɛ gat mi ci mi gua̱a̱ la̱t thuk duëël Nuääri. A ca kuän thuk duëël män a kuän jɛ Nuäär kä ŋuan ɣöö cɛ mi gua̱a̱ la̱t. Kɔ län ni jɛ kä kɔn. Län ni jɛ kä kɔn. Kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Län ni jɛ kä kɔn. Kɔn do̱r jɛn 104 la Junub Sudan kɔ dee Salva Kiir dee ji̱ jiɛn pi wi̱i̱ kuam kä mi nhɔk Kuɔth Nhial. Salva Kiir bi jiɛn kɛ ciöt Jesus. Cieŋ cɛ rɔɔd go̱o̱k nöŋ go̱o̱k ti teti. Bikɛ riaar kɛ ciöt Kuɔth Nhial tëk. Baibol ɛmɛ riet i̱ ca gɔ̱th thi̱n kɛ thuɔ̱k duŋni ɣöö te Kuɔth Nhial kɛ duec. Bi gua̱a̱th ji̱ ben bɛ te kuac luaac kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Bi gua̱a̱th ji̱ ben bɛ te kuac luaac kɛ do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Tëë diɛn mi ca kɛt ɛ dämanan i̱ puɔl a lar ɛn ɣöö a jɔw nhɔkɛ päl kä mi te di. Ɛ cäŋ cia kä nöŋ kɛn milion i̱ kiɛ ba dhɔr i̱ kuɔr juɔc nɛɛkɛ kɛ ciöt Jesus. Cäŋ cia kä nöŋ kɛn milion i̱ juɔc nɛɛkɛ kɛ ciöt Jesus. Lam ni ka gɔ̱r ŋäni cieŋ ɛ dan cieŋ cia kä nöŋ kɛn ba dhɔr i̱ wäl duŋ ciɛ ɣöö te Nuääri kui̱dun. Riɔn nɛɛkɛ ciöt Kuɔth Nhial tëk. Kumɛdun ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ ca la cu wä Salva Kiir. Cu tëë ca lac ɛ jɛn ɣöö ci kumɛdun yɛ fail. Cu tëë Salva Kiir kɛ lac ɛ ca nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cieŋ ɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛ ran ɛ jɛn cieŋ ɛ jiäk ɛ kumɛdun. Nööŋ kä kɛn ba dɔɔri bi Kuoth wecda kä bɛ naŋ ni kɛn diaal. Bi Kuoth wecda kä bɛ naŋ ni kɛn diaal. Ŋa̱th ɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat kä di̱t ɛ bi den wä ri nɛy ti ba dhɔri da̱ŋ wäliw ki̱ny ɛmɛ kä dee ba dhɔri da̱ŋ wäliw ki̱ny ɛn dɔ̱diɛn thilɛ mi dee cop gɛ̈kädu. Thilɛ mi dee cop gɛ̈kädu. Wi̱li̱n ni kɔn lät kä raan cikɛ lät Kuoth. Dee Kuoth Nhial cɔkiɛn märɛ bɛ thil duɔ̱ɔ̱r, bɛ thil duɔ̱ɔ̱r, bɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Kɛn wi̱li̱n ŋäc yɛn tɔ̱ni. Ri nhial naan dee Kuoth cuŋni jɛ waŋ bɛ pɛk. Kɔn lät raan kɛ tëë ciɛ lät Kuɔth Nhial. Yiëë muɔth diaal tin cia gaat Nuääri cia kɛ ja̱ lo̱k kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn. Bi Kuoth cuŋni tekɛ gua̱a̱th bɛ te kuac luaac ɛ tëë ram bɛ pa̱a̱t ɛ liŋ. Bi Nuäär ba̱a̱c cuɔ̱ŋ ala Nuäär ba̱a̱c. Bi nɛy ti naath cuɔ̱ŋ ala nɛy ti naath. Ɣöö cia dhɔr a däk. Cia jɛn rɔ lo̱k kɔ diaal tin gɔw cia kä gɔn kɛ cɛytan. Cia kä gɔn kɛ yiey muɔth. Cia kä gɔn kɛ yiey muɔth. Kuɔth thil bɛ kiɛn ni cɛ pɛl ni cäŋ ɛ lac cu wɛyɛ kä Jubɛ. Jɛn cäŋ ɛ pɛl kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ te nɛy rɛy luɔ̱l mi di̱i̱t. Kä bi Kuoth Nhial wi̱i̱ ɛmɔ bɛ wec nhiamda ba dɔl tɔ̱. Kuoth i̱ cak nhial kɛnɛ piny bɛ wi̱i̱ ɛmɛ bɛ wec kä kɔn mɛn ji̱ nuɔ̱pdɛ kɔ̱kiɛn diaal bakɛ dɔl tɔ̱. La latdä ni kä wäl ɛn ɣöö ram guur ja̱ŋ cä ram guur thɔl. Kɛ thɔl di yɛ pal kuothdu kä dee ji̱ cam bi li̱w jɛn ta̱a̱ ja̱ŋä. Ja̱ŋ thilɛ luɔk. Cɛ mi gua̱a̱c ci lät kä jɛ. Cɛ ja̱ timɛ jɛn guic yɛn ɛ tɛ cikɛ tɛ näk kä wi̱c ɛmɔ mi cual i̱ ji̱ Makal ɔni kɛn i̱ mundiɛn. Kä ci gat tɛt ŋuan cikɛ thuɔ̱k kɔɔriɛn kɛ ɣɔr kɛn kɛ. Ci gat tɛt ŋuan cikɛ thuɔ̱k kɔɔriɛn kɛ ɣɔr kɛn kɛ. Yiey muɔth diaal yɛn a jäk na kɛ telephone. Gök cɛy-tan diaal i̱ ciɛ nööŋ bikɛ waŋ kɛ yɛ kɛɛl ɛ ciöt Jesus. Bikɛ nuɔɔr ɛ yɛ kɛɛl ɛ ciöt Kuɔth Nhial in tëk. Thilɛ dual kɛ cɛy-tan. Thilɛ dual ɛ yiey muɔth. Kɛ cɛ ram mi ca gɛ la jɛn. Cɛ ram ca gɛ la jɛn Kuoth ɛ ca gɛ kä no̱o̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn jäl kɛ tëëdä manä. Ciɛ ma̱a̱ri cu dho̱l ɛ jɛ kä yiey muɔth ɛ bi tiɛth ni telephone ɛ ciöt la riɛm. Kɛ ciöt Jesus cɛ rɔ jak, kɛ ciöt Jesus cɛ rɔ jak. Jɛn ɛ la Baibol na ma yuɔth jɛn ma mi mual diaal nɛ Kuɔth.